Vannoi china a Bible jil ho thu ven sopite ho. First Corinth bung 1 chang 20. Miching hoi ham, lekha sun mihil hoi ba ham, tu khanga mi nilkal hoi ba ham, vannoi leiset chihna chu Pathen in ngol a asei hilou ham? Ka sopite ho, Pathen thu Bible hi Greek pao a kona aching tah mihon Kuki pao a aledoh ahi. Achutile mihem loikhat hin ipi pao a sim dinga che jiu ham? Ajil chai uva ahung lhun phat uleh Jesu Christa, Jesu seijui ho baptize jui louva ama ama deitah a vannoi mite nung ajui tauvin ahi. Ka sopite ho, eiho Kukite hi Pathen kidoupi masapen ihi tauve. Bible ven Jacob bung 4 chang 4. Vo numei jong ho, vannoi toh kihou thei hi Pathen toh kigalna ahi hi helou nahi uvem? Hijeh a chu koi hile vannoi toh kihou thei go a chu Pathen gal a kisem ahi. Ka sopite ho, Pathen Bible jil ho hi Pathen thu jil hilouvin, lamkai pipu hina ding joh a ajil jiu ahi bouve. Ahung lhun teng uleh ama lamkaina houbung khat ahin phutdoh jiuvin ahi. Mipi hi duhan abol un, sum holnan amang gam tauve. Bible ven Mitheng Paul in demna thu aseina ven Hebrai bung 6 chang 1. Chuti ahi jeh chun Christa thuhil kipatna pi lamdon talouvin, chule natoh thisa a kon lunghei le Pathen tahsan, chang 2 na baptize chan got chom chom, khut ngap a thisa ho hindoh kit, tonsot thutan vaihom thudol bulphut kit talouvin, pilhinna lamdal a masot dingin kihabol u hite. Rom te lekha athotna ven sopite ho, Rom bung 15 chang 20. Midang bulphusa chunga insa kahi louva, ama thudol kiseipoh kha lou te chun amu ding u ahi, chule aja kha lou te chun ahet ding u ahi. Chang 21, tia kisun banga chu ahitheina joh dinga, hiche na dinga chu Christa min kiphondoh louna mun muna seiphong le ding kalungtup ahi. Paul in Corinth mite lekha thotna ven, First Corinth bung 3 chang 11. Abul phudohsa tailou chu abul dang koiman aphut thei poi. Chuche abul kiphut chu Jesu Christa ahi. Bible ven Matthew bung 6 chang 24. Koiman Pakai ni soh ahi thei poi. Ajeh inem itile, aman khat hotbol intin, khat angailut ding ahi. Nangho Pathen le sum soh nahi kop thei lou hel ding u ahi. First Timothy bung 6 chang 10, ajeh chu sum ngailut hi setna jouse bul ahi. Hiche muna ding kihabolna lama mi kimkhat tahsanna konin avah mangun, lunghemnan akisun jiuve. Second Corinth bung 2 chang 17, mi tamtah Pathen thu hi miho duha bola sum donnan amang ui. Keihon vang chutobang chun kamang pouve. Kitah tah a kasei uva Christa chu Pathen mitmua thu kasei u ahibouve. First Corinth bung 9 chang 9, Mosi dan thu a bongchal chang ching bel amu kan hi un tina kisun e. 11, keinin nangho dinga kipana thupha muchi katu lhona aga kalho don ding chu thupi ham? Chang 15, ahivangin keiman hicheng chu khatcha jong kamangcha poi. Kakisonna hi mi khat touvin ahom keu asohsah sangin keima thima leng kei dingin aphajoi. 17, keima lungchama bola kahile tohphat man kasan ding ahi. Keima lungchama bola kahilou vangle Christa kipana thupha gouchinga ikipansah hinte. Philippi bung 3 chang 18. Ajeh chu mi tamtah achomin achon tan ahi. Amaho umchan chu neiya uva kasei metchetsa ahitai. Tua jong kap puma kaseipeh nahiuve. Amaho chu Christa thingpel dou ahiuve. 19, amaho akichainau chu manthahna ahin, atumpiu chu amaho Pathen ahi. Amahon Amahon chun leiset thuboh agel ui. Pathen in angai ho jouse hettheina pe cheh tan. Amen. Hallelujah.